Ҫӗнӗ ҫул асамлӑ вӑхӑт. Ӑна пурте ҫемьепе, тӑвансемпе тата тус-юлташсемпе кӗтсе илме тӑрӑшаҫҫӗ. Ачасем вара ӗмӗчӗсем пурнӑҫланасса шанса Хӗл Мучирен парне кӗтеҫҫӗ. Пирӗн телерадиокомпанире тӑрӑшакансем те ҫак ырӑ ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ. Корреспондентра ӗҫленӗ Алена Павлован ҫурма тӑлӑха юлнӑ ачисем валли ҫулсерен кучченеҫ хатӗрлеҫҫӗ. Алена Павлова телевидение 2010-мӗш ҫулта килнӗччӗ. Ун чухне Кириллова хушаматпа ҫӳренӗ. Тепӗр икӗ ҫултан качча тухса малтан ывӑл, 2015-мӗшӗнче вара йӗкӗреш хӗрсем ҫуратрӗ. Анчах та пепкисене хӑй кураймарӗ. Больница вырӑнӗ ҫинчен тӑраймасӑрах пиртен ӗмӗрлӗхех уйрӑлса кайрӗ. Ачисене вара тӑванӗсем ӳстереҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ырӑ йӑлапа телевиденире Аленӑпа пӗрле ӗҫленӗ ҫынсем пепкесене савӑнӑҫ кӳрес тесе кучченеҫ хатӗрлеҫҫӗ. Асли Кирилл халӗ 5 ҫулта, кӗҫӗннисем Кристинӑпа Вероника 2 ҫул та 7 уйӑхра. Пурте садике ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене халӗ кукашшӗпе кукамӑшӗ пӑхаҫҫӗ. Хӗрачисем тата савӑнса ҫӳреҫҫӗ, кашни кун садик-садик тесе кӑна тӑраҫҫӗ. Кирилл та вӗсем хыҫҫӑн юлмасан те халь садик-садик тесе кӑна тӑраҫҫӗ. Эпӗ илсен пысӑк пулап, суха тӑвап, тра-та-па, тра-та-та, тра-та-та, эпӗ пырӑп каччӑпа, тра-та-та, тра-та-та, эпӗ пырӑп каччӑпа. Питӗ музыкальный теҫ, мухтаҫӑсене хӗрачисене. Кайсанах Наталья Николаевна воспитательница питӗ музыкальный ку хӗрачисем те юрлама, ташлама питӗ юратаҫ. Ачасем лӑпкӑлӑхра, юратура ӳсеҫҫӗ. Кукамӑшне анне теҫҫӗ. Аннесе юртӑран, юртӑран ӗҫсӗртен, аннесе юртӑран, юртӑран ӗҫсӗртен, патшара йӑван чума, аманне масса яла, васкаса енне сулать, кӗркуннене хӑвала. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла. Халь ӗнтӗ шкул ҫулне ҫитерес килет, шкула мӗнле кайнине курас килет вӗсене. Татьяна Николаевна халӗ мӑшӑрӗпе пӗрле мӑнукӗсене ура ҫине тӑратассишӗн пурӑнатпӑр тет. Ҫак ӗҫре хӑйсене пулӑшакансене тав сӑмахӗ калать. Ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе телевиденинче ӗҫлекен работниксен пурне те тав сӑмахӗ калатпӑр. Пирӗн ҫемьерен тав сӑмахӗ вӗсене тем пысӑкӑш. Манмасть пире. Алена манмасть. Ачасене манмасть. И тата каласа парасшӑн, пӗрле вӗреннӗ хӗр ачисем вӗсене манмасть. Пӗрле вӗреннӗ, шкулта пӗрле вӗреннӗ ачисем ак мӗн укҫа пуҫтарса пачӗҫ. Питӗ пысӑк. Вӗсене тав тӑваймарӑм пуль, ҫак телевидени урлӑ тав вӗсене тав туса парасшӑн. Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе вӗсене ырлӑх-сывлӑх, телей пултӑр вӗсене пурне те. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов.